dumanon tatan iti nasurok 2 million dagiti nabakunaan ng individual iti first dose iti Ilocos Region. Iti payla ang interview iti Bombo Radyo La Union ken DOH Region 1 Medical Officer 4 Dr. Well Bobis kinunana arapintas sa iti development iti entero a region ken kasama dito probinsya iti La Union kagidan iti panangbanod iti herd immunity. Sigun pay ken ni Dr. Bobis kinunana adakkel tinaytulong iti panakaysayangkat iti kalung aldaw National Vaccination Day iti napalabas nga lawas tapno mapado ti bilang dagiti bakunaan kasapay tumadado a supply ti bakuna dito region. Base iti datos 78% ti bakunaanen 80 first dose akay batugan ti 2,899,741 individuals by a 45% batitan ti vaccine coverage sa iti nabakunaan ti second dose dito region akay batugan ti 1 million kay tinapili nga eligible population. Pasatman ti interview ti Bombo Radyo La Union kini DOH Region 1 Medical Officer 4 ken COVID-19 focal person Dr. Well Bobis. So medyo nagkakaroon po tayo ng challenge na talaga pong ma-achieve natin yung 100%. Ngunit tayo po ay patuloy na papaalala, mag-educate at mag-i-inform po sa ating mga kababayan para sila po ay magkaroon ng sarili nilang informed choice po. Okay. Yes po sir, isa po ito sa strategy na ating pong nirekomenda, lalong-lalo na po doon sa mga geographically isolated and disadvantaged. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa La Union, Basta Radio. Bombo!